Perfecto. Continuamos. Las propiedades de la integral de una función compleja, de variable compleja. Uno de estos es el que señalamos. Dice un contorno C tiene asociado un contorno menos C, por así decirlo. Lo que quiere decir este caso es que se trata del mismo conjunto de puntos. Este contorno menos C es el mismo conjunto de puntos que C, solo que está recorrido en sentido contrario al caso original. Por ejemplo, tenemos aquí este diagrama. El contorno C va a ir de Z1 hasta Z2, ¿sí? Y entonces el contorno menos C va a ser de Z2 a Z1, ¿de acuerdo? Muy bien, entonces este contorno menos C admite una representación paramétrica de la siguiente forma. Es la misma ecuación, solamente que tenga en cuenta que la variable tiene un signo negativo, ¿de acuerdo? Y el recorrido del parámetro en el intervalo de los números reales ya no va a ser de A a B, sino de menos B a menos A, ¿de acuerdo? Entonces, de esta forma, nosotros tenemos que Z2 es igual a Z menos B, ¿de acuerdo? Como se definió en el caso de la definición de la integral, ¿de acuerdo? Y entonces, en efecto, Z2 es Z de B, ¿de acuerdo? Así también para Z1, también bajo esta misma representación se obtiene el mismo caso, ¿de acuerdo? Bueno, por lo tanto, la integral para f en el contorno menos c va a ser desde menos b hasta menos a de f de z evaluado en menos t, ¿de acuerdo? Por la derivada de menos z' menos z' evaluado en menos t derivada de t, ¿de acuerdo? Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer prácticamente en este caso? Es demostrar que esta propiedad que tiene la integral de una función de variable compleja es que esta integral en el contorno menos c es la misma integral sobre el contorno c, pero negativo. Ahora lo vemos. Entonces, nosotros vamos a tener en cuenta un cambio de variable llamado tau igual a menos t, ¿de acuerdo? Entonces, la derivada de tau va a ser menos derivada de t, ¿sí? Por lo tanto, en mi integral, desde menos b hasta menos a de f de z de menos t por menos z' de menos t, derivada de t, va a ser igual de b hasta a. Los límites de integración son los mismos, pero ahora positivos. ¿Por qué? Porque el cambio de variable fue menos t con tau. ¿De acuerdo? Entonces nuestra nueva integral debe estar en términos de tau, como en una integral definida en el cálculo real. ¿De acuerdo? Muy bien, entonces va a ser ahora f de z de tau. Fíjese, el cambio de variable ya no es menos t, ya es tau. Menos z' de tau. Hasta aquí nada, todo es lo mismo. En la derivada de la misma función que parametriza a nuestro contorno, pues solamente la diferencia es un signo, ¿de acuerdo? Pero ese signo viene compensado en la derivada de tau, ¿sí? La derivada de tau es igual a menos derivada de t. Este signo del otro lado, pues va a ser menos derivada de t. Entonces, estamos haciendo como una sustitución, como un cambio de variable en el método de integración del caso de del cálculo real en una sola variable. ¿De acuerdo? Entonces, justamente haciendo el producto, nosotros vamos a tener que es la integral de b hasta a, de f de z de tau, z' de tau, derivada de tau. Y recuerde que en el caso del cálculo real, en una integral definida, no importa cómo le llames la derivada, ¿sí? Sino lo que está pasando con el integrando. Eso es lo que cobra sentido aquí. Entonces, si este tau lo volvemos a regresar con una t, como es el caso de la representación original del contorno C, positivo, claro, el contorno C que no tiene signo, digámoslo así.
Entonces, esto mismo, pues es la misma integral anterior. Claro, los límites se están intercambiando, ¿sí? La integral anterior de la definición. Bueno, entonces, por las propiedades del cálculo real, de la integral del cálculo real, entonces invertimos esos límites y va a quedar menos la integral de A hasta B, de f de z de tau, z' de tau, derivada de tau. ¿De acuerdo? Por lo tanto, esta integral que viene desde aquí, que es justamente esta integral, se refiere a esto, f de z derivada de z, menos c, va a ser igual a menos, este menos se refiere a este signo. Y esto, toda la integral, se refiere a que es la integral de f, pero sobre c. ¿De acuerdo? Entonces, esta es una de las propiedades de esta integral de una función compleja de variable compleja. Bien, continuamos en adelante con una segunda propiedad en otra sesión.